Diyos marahay na aga po mga tugang. Pagiromdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atendir kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rog na sa laogan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog na po ang gabos para sa opening hymn para sa satuyang novena to Saint Jude Tadeus. Hearts are filled with sadness, Saint Jude call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless chains to joy by every if it be His holy way. Like you, I long to be evermore His friend. Now and eternally, love's forces no end. Patron of the hopeless if it be His holy way. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many. But the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude,
to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Ipamibi na po niya to an Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salang gibo. Asin ngunya namamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural mano kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Ngunyan po, Webes sa ikapitong simana, pakapasko. Ang mga intensyones po ay ang mga binasunod. Misa, pasasalamat, dolot ni Emma. Misa, pasasalamat para kay Emma, dolot kan Calyos Lavendino family. Para kay Maria Regina, dolot kan Di Mayuga family. Ay, sorry po, mali. Sorry po. Sorry po. Misa, pasasalamat, dolot ni Joey and RB. Asin para man po sa kapahingaluan kan mga minasunod na kalag. Sa kalag ni Emma, dolot kan Calyos Lavendino family. Sa kalag ni Maria Regina, dolot kan Di Mayuga family. Sa kalag ni Leoncio asin Rosalina, dolot ni Noni Nacion and family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa.
Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Jesucristong kagurangnan, an pagkamuot kan Dios, an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Ako untan sa tuyang mga kasalan, tanganing magikitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako. Sa Dios na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurang ng tang Diyos. Maherap man lugod sa tuwan Diyos na makakamahan, pakapatawada, an sa tuong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Diyos na samuyang Ama, ipinahayag mo an sa imong pagkadiyos sa paagi kan paghulit kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo. Itugot mo na sa iyang mga pamibi, danay na magpatalubo sa imong simbahan, asin dakul paan magtubod sa imo. Inihinahagad niya mo sa ngaran ni Kristo na samong kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon po niyato ang enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Si Pablo nagtaram sa kamagurangan sa Efeso. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Kan masunod na aldaw buot maaraman kan komandante, kung ano talaga ang sumbong kan mga Hudiyo. Kaya pinahubadan si Pablo. Nagbuot na magtiripon ang mga puon ning kapadian, asinan bilog na sanggunian. Dangan dinara si Pablo sa atubang ninda. Aram ni Pablo nakabanga sa inda mga Pariseyo, asin kabanga mga Saduseyo. Kaya sa tahaw kan sanggunian, nagkurahaw. Mga tugang, ako Pariseyo, aki nin mga Pariseyo. Ako ngunyan hinuhukuman dahil sa sakong paglaom, naan mga gadan mabubuhay liwat. Pagkasabi niya kaini nagpasuruhay-suhay ang mga Pariseyo, asin mga Saduseyo. Ang sanggunian na banga, huli ta para sa mga Saduseyo, daing pagkabuhay liwat, daing mga anghel, daing mga espiritu, mantang inigabos tinutubod kan mga Pariseyo. Nagkaigwanin dakulang karibukan, nagkapirang mga eskriba sa partido kan mga Pariseyo, nagtindog asin nagsabi sa makusog na tingog. Dai kaming nako ang kasalan sa tawong ini. Ano kun kinaulay siya nin sarong espiritu o sarong anghel? Nagnganaan sa indang pag-iriwal, natakot ang komandante sa tibaad na runoto ninda si Pablo, kaya inapod ang mga soldados na bumaba.
kuahon siya asin darahon sa kwartel. Masunod na banggian kagurangnan nagpahiling ki Pablo asin nagsabing, pakusugaan sa imong buot, ika nagsaksi sako sa Jerusalem, masaksi ka man sako sa Roma. Ang tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. pangatamana ako o Diyos, ika ang sakong linalauman. Pangatama na ako, O Diyos, at ikaan sa kong linalaoman. Ampuna ako o Diyos, ta sa imo ako napaalaw, masabi ako, ika ang sakong kagurangnan, ika kagurangnan ang sakong kahirasan, asin sakong kalis, ika ang magpapadanay kan sakong pamana. Pangatama na ako, O Diyos, ika ang sa kong linalaoman. Inuumaw ko ang kagurangnan na nagahatol sako, minsan sa banggi tinutukdoan ang sakong puso. Danay kong ginigiromdom ang kagurangnan, kun siya nasa tuo ko, dainin makapurisaw sako. Pangatama na ako, O Diyos, ika ang sa kong linalaoman. Itukdo mo sako ang dalanin buhay, yaon sa atubang mo ang bilog kong kaugmahan, ang kagayagayahan makukua sa tuo mo sagkod paman. Pangatama na ako, O Diyos, ikaan sa kong linalaoman. Ang pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. mabasahon ginuno sa Ebanghelyo sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagpamibi, bako sanang ang mga parasunod ko an sakong ipinapamibi. Ipinapamibi ko man ang mga matubod sa imo, huli kan sa indang tataramon. Nagabos magkasararo, siring na ika, uyas ako asin ako yaon sa imo. Nasindaman maging siring sa satuya, tanganing an kinaban, magtubod na ako sinugo mo. Itinao ko sa inda an kamurawayan na itinao mo sako. Nasinda magkasararo siring sa satuya. Ako sa inda asin ika sa kuya. Tanganing magkaburunyog sa pagkasararo. Makaaram ang kinaaban na ako sinugo mo asin sinda namutan mo siring kan pagkamuot mo sa kuya. Ama, sinda itinao mo sa kuya. Buot ko na kunhain ako yaon man sinda, kaiba ko. Nganing mailininda an sa kong kamurawayan na itinaumo sa sakuya. Huli tanamutan mo ako asin linalang an kinaban. Maugayon na ama, dai ka namidbid kan kinaban, namidbid ta ka. Asin an mga ini, nakamidbid na ako sinugo mo. Ipinapamidbid ko an sa imong ngaran sa sainda. Asin sa kuyang ipinapamidbid, tanganing an pagkamuot mo sa kuya, mapa sa inda. Asin ako man, mapa sa inda. An maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Good morning sa Indugabos mga tugang. After so many years sa priestly ministry, 25 taon naman po akong padi.
Di ko na mabilang ang mga tawong na nasa sabatan ko o nagdulok sa ko na naghagad din pamibi. Nagibaga ining tradisyon niyato ng mga Katoliko na naghahagad kitang pamibi sa lambang saro. Asin lalong-lalo na pamibi kan padi o pamibi lalong-lalo na sa laog kan Santa Misa o sa mga selebrasyon kan sakramento. Sa pagmati kan kadaklan sa sato kaya gani baga saro ining dakula o na assurance na pagkaibangaya sa misa halimbawa ang intensyon mo o ang sa imong pamibi nagtataw ininin assurance sa sato na ang sa tuyang mga hinahagad bako sa ng sadiritang ipinapamibi, alagad nagtataong assurance na so komunidad kaibata sa pagpamibi para sa kamaubotan niyato. Taan mga intensyon mga po kan misa, ang nagpapamibi kini bako sa naman si padi na nagmimisa, kundi subilog na komunidad na nag-atindir kan misa, sarabay kitang nagpapamibi para sa mga pabor o sa mga intensyon na idinodolot niya to sa selebrasyon. Namumutang ko mga tugang, kung ang pamibi niya to sa lambang saro, nagtataunin assurance, nagtataunin kagaya-gayahan sa pagmati ta, ang sa tuyang ebanghelyo sa ngunyan, igwang magayono na mensahe asin pagirumdum sa sato. Kung nagdangog ka mo kimaray, sinambit digdi sa Ebanghelyo ni San Juan na si Kristo danay man na nagpapamibi para sa sato. Kung igwaman nga nin sarong tawo o persona na daiman kaipuhan gumibo ka iyan si Jesus. Ninulita siya baga mismo Diyos. Alagad sabi digdi sa Ebanghelyo, si Jesus nagpamibi. Bako sanang ang mga parasunod ko, ang sa kong ipinapamibi ko man ang mga nagtutubod, ang gabos na mga nagtutubod, ipinapamibi ko na gabos na ang gabos magkasararo. So magayon ining pagirumdum asin pagpahayag para sa sato, na ang satuyang kagurang na si Jesus, danay makitang ipinapamibi sa iyang ama. Asin sinambit ken sa tong ebanghelyo, ipinapamibi ko na ang gabos magkasararo. Sarong magayono na intensyon asin kamaabutan ni Kristo para sa satuya gabos ang pagkasararo. Mga tugang iyo inan saro sa magayon na tema kan ebanghelyo ta sangunyan, ining manunugod sa pagkasararo o sa inaapod ka baga sa English na unity. Tulupong bagay ang ipinapaabot sa sato kan ebanghelyo manunugod sa unity. An enot po, pinapagirumdum kita that unity is not uniformity. Saro po ini sa nugad gani baga sala na pagsabot kan kadakol ng mga tao. May mga tao na naguhuna ang unity buda uniformity saro sa ng kahulugan. Ano po ang uniformity? Pag sinabi baga pong uniformity, pag ako nakapulang t-shirt, gusto ko nagpakapulaman ka mong t-shirt, uniformity yan. At may mga tao na naguhuna na ang unity, iyon ang kahulugan, dapat pararehas kita. Kung ako nakapulang t-shirt, dapat nakapulamang ka mong t-shirt. Bako po yan ang kahulugan ka ni unity. Mga tugang, dapat i-acknowledge ta po na kitang mga tao, bako talaga kita pararehas. Manlain-lain kita. Alagad ining satuyang differences, dapat dahil po ini nagiging kaulangan, tanganin kita magkasararo. Na minsan nga ni kita manlain-lain, dapat kita nagpapatarabang-tabang. Minsan kita manlain-lain, dapat ang mga tao nagiging katuod para sa lambang saro.
Mga tugang, may mga tao baga na mapili sa barkada. Ta ako mayaman, ang gusto ko mga barkada, mga mayaman sana. Ta ako may inadalan, ang gusto ko mga barkada, so may mga inadalan man. Habo kong makipagrelasyon sa mga taong bako ko kaparehas. Mga tugang taliwas ini sa pangapudan sa sato, kan kagurangnan, inaapudan niya kita na magkasararo. Na minsan man lain-lain ang ginikanan ta, minsan man lain-lain ang estado sa pagkabuhay, dapat magi kitang sarong komunidad, sarong pamilya kan Diyos. Ang ikaduwa po na mensahe para sa satuya, sabi po ni Joseph Galdon, unity means holding hands and looking in the same direction. So it reminds us that we must be united by the same dream and by the same aspiration. Kita na po bilang sarong komunidad o bilang sarong pamilya, magayuno na igwa kitang sarong direksyon. Ninulit akon may sarong direksyon, harayo ang maaabuta. Arong baga po sa kaso halimbawa kan pamilya o kan mag-agom. Kung ang agom na babae, iyo sana ang desidido sa pagpaplano kan sa iyang pamilya, tapos ang lalaki bako desidido, papataw-pataw sana, ang mayong mangyayari, magkakaproblema yan. Ang sarong komunidad siring man. Kung ang sarong komunidad baka po, sarabay kitang nagralakaw sa sarong magayon na direksyon, harayo ang maaabuta. Pero kung sa sarong komunidad, dakulon ang salungat, ay umayo kitang papadumanan. So yun po yan ikaduwang kahulugan kan, asin pagirumdum sa sato, manunugod sa unity o pagkasararo. Ang tunay na pong pagkasararo, iyo ang pagkaigwanin sarong magayon na direksyon. Direksyon pasiring sa katanosan. Dalan nin katutuohan. Direksyon pasiring sa tunay na progreso. Ninulit akong kita nagkakasararo sa pangaturugan asin marahay na direksyon, sabi ko nga ni, maaabuta ang mga kamauotan ta. Ani katulo mga tugang, pinapagirumdum kita kan Santo Ebanghelyo that the Blessed Trinity is the perfect model of unity. Because in the Trinity, there is unity. For the Father, the Son, and the Holy Spirit are one. Sa madaling pagsabi, o sa ibang pagtaram, unity means oneness. Now, ano po ang sabihon kan oneness? Oneness is not togetherness. Pag sinabi kayang togetherness, it is more on the physical side. Magkaiba kamong duwa physically, that is togetherness. Pero ang unity, ang sabihon, oneness, unity of mind and heart. Unity of mind and heart. Na minsan pa kung kamo physically magkaiba, pero magkatakod man giraray ang isip, asin puso. May mga nagtatarambaga na out of sight, out of mind. Ay kung araw kan ang relasyon kan mag-agom, very dangerous yan. Na pagday mo ang agom mo kaiba, wala siya sa isip mo. Pero ang tunay na unity, minsan bako ka mo physically magkaiba, pero magkatakod man giraray ang isip, asin magkatakod sa tunay na pagkamuot. Iyo yan ang tunay na unity. Asin kung araw ka yan, nakabase ang sarong relasyon, posible pala ang long distance relationship. Ninulita minsan bako ka mo magkaiba, yaon manggiraray, bunyog ka mo sa isip asin puso, sa isip asin sa pagkamuot. Mga tugang, sa pagpadagos sa Pukan Santa Misa, magpasalamat kita sa Diyos sa magayuno na ining pabor na minamabot niya para sa satuya gabos. Hagadon ta nalugod, magtaralubo managad kita sa tunay na pagkasararo.
ninulitan pagkasararo, saro pwede sa nagpapatalubo kan pagkamuot. If there is no unity, there is no love. Because unity is the intimacy of the virtue of love. Sangaran ka na kanaki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ansa ko asinan sa indong atang, akoon man kan Diyos na makakamahan. Akoon manlugod kan kagurangnan nan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan kan sa imong apostol na si San Judas Tadeo, ako aan sa muyang dolot, asin darahon mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo, inihinahagan niya mo, huli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asinda. Totoong maninigo asin dapat matanos, nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanasin daing kasagkoran huli kay Kristong kagurangnan. Tapinatukmad mo sa mga apostoles, an sa imong simbahan tanganing inimaging danay na tanda, kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaonin mga langit no nakatukdoan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan asin sagkod paman, kaiba kan bilog na hukbo nin mga angheles, dusay sa imo an isip kaming nagsasaranong, nagkukurahaw, asin nagpapamibi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadaan banal, murabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan,
Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, ang samuyang mga tugang na nagturok sa paglaom kan kaligtasan, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kaheras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibanya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Gabos kita mapamibi sa mga tataramo na itinukdo, itinugon kan sa tong kagurangnan. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daganin siring sa langit, ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Hulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon, Amen. an katuninongan kan kagurangnan, danay namapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita nin katuninongan. Kordero kan Dios na nagapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uyan kordero kan Diyos, uyan nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikaw magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Patamanon malugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus.
tawan sa kalagko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ansa kong tataramon, olay ning Diyos na kakurangan. Ang katawan, makakaulog, Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence, we pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Matindog na po para sa huring pamili. Mamibi kitang. Diyos na Ama, sa imong Espiritu namimibi kami, lugod ang sakramento na sa muyang inako ngunyan, darahon kami sa imong eerokan, kung sainan sa imong apostol na si San Judas Tadeo nagmumuraway, inihinahagan niya mo, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo gabos kan Diyos na makakamahan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos.